selles näites vaatame lähemalt, kuidas AutoCAD-i joonist eksportida Google Earth nimelisse tarkvara. Kes kuuleb esimest korda Google Earth nimelist tarkvara, siis ma teen korra selle lahti. Tegemist on siis gloobusega, kus siis saab vaadata erinevaid objekte selle gloobuse peal, muuhulgas siis ka vaadata oma saadetud objekte, ehk siis mingisuguses teises tarkvaras, näiteks 3D või 2D projekte gloobuse peal. Nii et tegemist on selles mõttes nagu esitluse vahendiga ja nii seda tuleks ka võtta. Ma panen selle akna kinni. Nüüd selleks, et ma saaksin Google Earth tarkvara midagi eksportida, vajan ma lisapluginat. Ja see plugin on täiesti tasuta alla laetav labs.autodesk.com veebilehelt. Et kui ma teen korra selle siin lahti, see plugin töötab väga erinevate tarkvarade versioonidega. Et kui ma vaatan siin supported apps, siis ma näen, et töötab ta tõesti ka alates AutoCAD 2007 versioonist. Nüüd kuna Google Earth kasutab geograafilisi koordinaate, aga meil siin AutoCADis on siis XY-koordinaatina, siis meil on vaja see koordinaat teisendada. No esimene eeldus on muidugi see, et meil oleks see joonis vastates koordinaatis õigetes ühikusüsteemides tehtud. Ja seejärel me saame kasutada mõnda veebikonverterit. Siin ma kasutan siis Maa-ameti lehel olevat konverterit, kus XY-koordinaat saan teisendada nüüd laius ja pikkuskraadideks. On selle akna korraks väikseks. Ja see Google Earth plugin, kui see installeerida, siis on mul võimalik kasutada lisakäsku publish KML. Selle kasutamiseks pean ma minema mudeli ruumi modelbaani peale ja seejärel käsu reale panen publish KML. Tegemist on väga sellise lihtsa tarkvaraga, kus küsitakse meie käest paar küsimust ja seejärel oleks valmis eksportima seda joonist Google Earth tarkvara. Panen kõigepealt siia nimetuse näiteks Maardu, Toru, seejärel Next, seejärel mida ma tahan eksportida, kas kõiki objekte, või siis ainult valikuliselt selected. No mul on see joonis juba puhastatud, nii et tõesti ma valin siin All Model Space Entities. Mul on võimalik määrata eraldi, kas ka teksti saadetakse. No tekste üldjuhul väga kirjuks selle pildi, nii et seda ei ole mõistlik sisse lülitada. Seejärel Next. Nüüd küsitakse minu käest juba koordinaatide teisendust, ehk siis sisuliselt ma pean näitama ära nüüd AutoCAD joonises XY-koordinaadi ja seejärel ütlema, millised laius ja pikkuskraadid siis sellele vastavad. AutoCADi poole pealt on väga lihtne, ma klikin siin pluss märgi peal ja valin endale meelepärase punkti, mida ma tahan ühtlustada, näiteks siin torustiku lõpppunkti. See on XY-koordinaadi. Nüüd ma pean laius ja pikkuse kraadid teisendama siia kasti nendest koordinaatidest. Selle jaoks ongi mul vaja just seda konverterit, mida ma eelnevalt näitasin ja avasin. Nende siestamiseks on just lihtsam kasutada graadi, minuteid, sekundeid, nii et ma klikin siin pluss märgi peale, küsitakse minu kust, kas ma soovin siis olemasolevad koordinaat redigeerida, see on siis, kui need juba on korra lisatud, siia joonisesse on need lisatud, nii et ma võtan edit ja seejärel saan trükkida siia siis need vastavad väärtused sisse, mida mulle konverter annab. Nii et kui ma konverteri akna uuesti lahti teen, siis siin on mul vaja kõigepealt XY sisse lüüa ja seejärel konverteerida. Kuna see sammi esialgu tegemata, panen OK ja kopeerime need väärtused siis X. Peab minema Y-kasti, nii et need on vahetuses, seda peab meeles pidama. Ja Y-kontrol-C läheb siis meil X-kasti. Konverteerin, saan vastavad laius ja pikkuskraadid. Ja kuna veelkord ma olen seda näidet siin failis juba teinud, siis peaks mul olema juba õiged väärtused. Nii et ma kontrollin hetkel tõesti, kas latitude ja longitude on need samad, mis ka siin kastides näidatud, tõepoolest on. Kontrollin ka seda, et ma tõesti olen õigel poolkeral, noos ja east ja seejärel OK. Seejärel next. Mul on võimalik seda eksportitud joonist veidi nihutada seal gloobuse peal. Seda vaatan mõne hetke pärast. Seejärel next. Küsitakse, kuhu ma soovin seda Google Earth faili salvestada. Panen näiteks desktopi peale, save. Ja ütlen publish. Peale publitseerimis siis ma saan klikkida nupul View ja avatakse automaatselt siis Google Earth tarkvara ja navigeeritakse siis sellesse asukohta, kus see objekt nüüd reaalselt asub. Ja antud juhul siis Maardut ja Tallinnat ühendab siis konnektsioonisurve tolusti. Nüüd veelkord tegemist on presentatsioonide jaoks kasutatava tarkvaraga selles mõttes, et me ei saa siin loota hiilgavale täpsusele. Ja seetõttu on meil võimalik just seda eksportitud tulemus siis veidi ka ruumis nihutada. No näiteks kui ma tõesti tean, et see toru tegelikuses ei ole sellest teest visuaalselt siis vasakul pool, aga paremal pool, siis ma saan seda mõjutada just läbi selle ekspordi dialoogi. Nii et teisisõnu ma teen selle Google Earth praegu väiksemaks ja olles uuesti AutoCADis, ma võtan uuesti selle publish KML käsu. No ma panen selle sama nimetuse siin, Maru Toru Next, All Model Space ja kõik jääb samaks.
Next. Siin dialoogis ma saan siis nüüd põhja-lõuna sihis ja ida-lääne sihis siis nihutada seda eksporditud joonist. Näiteks ma tahan nihutada seda võibolla veidi paremale poole. Google Earth tarkvaras siis nihutada paremale poole. See on siis meil ida poole, nii et positiivne nihe antud juhul. Ma olen siia näiteks 50 ühikut. Seejärel next. Näitan ära, kus kohas seda jällegi seda eksportit tulemus salvestatakse. Ma olen siin näiteks Mardu 2 selle nimeks. Save, publish. Saan jällegi võtta few. Ja nüüd ma näen, kus siis mul see teine fail nüüd selle võrreldes esimesega. Kui ma oleks sama nime kasutanud, siis oleks olemas olev siis nihutatud. Aga just näha seda efekti, mida annab selles dialoogis parameetri muutmine. Nii et selliselt ma saan visuaalselt täpsemini autokeelis olevat infot siis Google Earth tarkvarasse salvestada. Ja Google Earth tarkvaras omakorda võin siis luua selles mõttes mõne videotöötlus tarkvaraga videoid, kus siis näiteks lendan ümber selle objekti või liigun selle objekti poole ja nii edasi, et see on juba oma ette teema.